хьожуш ма ву. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Дела шен Массеран устазийн, дайшна, наношна, дедошна цӀийнах дара бу. Амин. Вешан массеран луш болчу тӀехь. Дела елзано гӀо дина. Махка долчу бусалба дон байнана. Эр тайпа хадара тӀаьхьа. Эр махка вай сан. Амин. Абдулхамид хьажа, амин. آمين. الحمد لله رب العالمين. فاتحة. اللهم صل على Дала гечдойла, Дала къинхетам бойла, Дала шен иман совгӀат лойла. Вай сагӀа Дала.